Ал-Фикъхул Акбар олуш, Ал-Фикъхул Абсат олуш, имам Абу Хьанифат яздина Ӏакъидат ши жайна ду, хӀокху цхьана жайни чу гулдина. Амма Ӏеламнехан къовсам хилла, хӀара ши жайна имам Абу Хьанифат яздина ду я дац аьлла. Цхьаболчу Ӏеламнаха дац аьлла, амма кхин дуккха Ӏеламнаха имам Абу Хьанифат яздина, цуьнан ши жайна ду хӀара шиъ аьлла. Ткъа имам Абу Хьанифат вийца а ца оьшуш, вайн массарна а вевзаш, диъ мазхӀабах хьалхара мазхӀаб, хьанафи мазхӀаб да волуш, 80-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла имам ву. ХӀокху имам Абу Хьанифат боху, Ал-Фикъхул Абсат олуш долу хӀокху шен Ӏакъидат жайнахь, АллахӀ хьокъехь ша дуьйцуш, хӀара жайна цуьнгара дийцинчо боху: قال أبو حنيفة, Абу Хьанифат аьлла: من قال, ша аьлларг: لا أعرف ربي في السماء أو في الأرض. Шен Дела стигалахь ву ца хаьа шена, я лаьттахь ву ца хаьа шена аьллачо, فقد كفر. Цо керстанал дина хьуна боху имам Абу Хьанифат. وكذا, иштта керстанал дина хьуна, من قال, ша аьллачо: إنه على العرش, шен Дела Ӏарш тӀехь ву, амма ولا أدري العرش أفي السماء أو في الأرض. Делахь и Ӏарш стигалахь ду ца хаьа шена, я лаьттахь ду ца хаьа шена, аьллачо а дина хьуна керстанал боху. والله تعالى, лекха волу АллахӀ, يدعى من أعلى لا من أسفل. Шега лакхара кхойкхуш ву, лахара ца кхойкху цуьнга. ДоӀа деш Деле айхьа кхойкхучу хенахь лакха воьрзу хьо, лаха ца воьрзу. Дог-ойла а хуьлу хьан лакха йирзина, лаха йирзина йоцуш, боху цо. لأن الأسفل, хӀунда аьлча и лахе, ليس من وصف الربوبية والألوهية في شيء. Делаллий я олаллий куьцах цхьа а хӀума шега дуьллуш меттиг яц. وعليه, тӀаккха цу тӀемма, ما روى في الحديث, хьадисехь дийцинарг ду хьуна, أن رجلا أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم, цхьа стаг пайхамарна тӀе а веана, بأمة سوداء, Ӏаьржа лай ялош, فقال, цо элира-кх: وجب علي عتق رقبة. Лай хьалхавитар тӀедоьжна шена, гӀуда такха дезаш ву ша. أفتجزئ هذه, хӀара ша хьалхайитича кхачо хир юй шена аьлла. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха пайхамар цу лайне хаьттира: أمؤمنة أنت, бусулба юй хьо аьлла. فقالت: نعم, ю ша, элира цо. فقال, юха а хаьттира пайхамар: أين الله, мичахь ву тӀаккха АллахӀ? فأشارت, цу лайно ишар йира, إلى السماء, стигалахь ву аьлла. فقال, тӀаккха пайхамар элира: أعتقها, маьрша йита иза, فإنها مؤمنة, бусулба стаг ю иза-м аьлла. Иштта 373-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла имам Сабунис Ӏакъидатус-салаф олуш яздина долу хӀокху шен Ӏакъидат жайнахь а валаво имам Абу Хьанифат. ХӀора буса, буьйса кхозлагӀа декъе яхча, АллахӀ дуьненан стигала тӀе вусу бохуш долу хӀара хьадис далийна, тӀаккха боху имам Сабунис: سمعت الأستاذ أبا منصور على إثر هذا الحديث الذي أملاه علينا يقول. Устаз Абу Мансурс хӀара хьадис тхуна далийначул тӀаьхьа олуш хезира-кх шена: سئل أبو حنيفة عنه. Абу Хьанифате хаьттира боху цо хӀокху хьадисах лаьцна. АллахӀ хӀора буса дуьненан стигала тӀе вуссу бохуш долчу хьадисах лаьцна. فقال, имам Абу Хьанифат элира тӀаккха: ينزل, вуссу-кх дуьненан стигала тӀе, بلا كيف, муха бохуш долу хаттар а ца деш. Дуьненан стигала тӀе вуссуш хилар хӀора буса а дийцина вайна. Цундела вай цунах теша. Амма муха вуссу ца дийцина вайна. ТӀаккха вай цуьнан тӀекхиа а ца гӀерташ, я цунах муха бохуш хеттарш а ца хӀиттош, я иштта-вуьшта бохуш сурт ца хӀиттош Ӏаддуьту. Иштта шен ворхӀе стигална тӀехула долчу шен Ӏарш тӀехь АллахӀ хилар а дийцина вайна. Цундела вай цунах теша. Амма муха ву и цу тӀехь ца дийцина. ТӀаккха вай цунах хеттарш а ца деш, муха бохуш, я тӀекхиа а ца гӀерташ, я иштта-вуьшта бохуш сурт ца хӀиттош Ӏаддуьту. ХӀоккхахь имам Абу Хьанифат АллахӀ стигалахь Ӏарш тӀехь хилар бохучух вай нийса ца кхетта, я Ӏабдул-ВаххӀаб ибн Таймий кхетамца кхетта вай кхунах бохуш долу къамел ца хилийта далийна вай хӀокху жайнахь дерг. Ткъа хӀара имам Сабуни вай мазхӀабехь хилла а волуш имам ву, Ӏабдул-ВаххӀаб ибн Таймият дуьнен чу а валий 100 шераш хьалха хилла. ХӀара имам Сабуни а кхетта имам Абу Хьанифат Ӏакъидатах иштта. ХӀоккхахь дуьйцург АллахӀ дуьненан стигала тӀе воссар бохуш дерг далахь а, амма жимма Ӏакъидат йовзучун кхеташ ду, АллахӀ дуьненан стигала тӀе воссар кхо иштта дуьйцуш далахь, АллахӀ стигалахь Ӏарш тӀехь хилар а хӀара вай ма-дийццара буй цуьнан кхетам цу хьокъехь. ТӀаккха хӀоккхахь а кхоллало-кх хаттар. Диъ мазхӀабах хьалхара мазхӀаб да волу Ибн Таймият Ӏабдул-ВаххӀаб дуьнен чу а валий 100 шераш хьалха хилла волу, 80-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла имам Абу Хьанифат хилла техьа ваххабист, АллахӀ стигалахь Ӏарш тӀехь ву бохуш?